ulam namin. Sisig. Ayan. Wala. Sirado yung kinainan namin doon. Ayan oh. Grabe. Sabaw pa lang oh. Sisig. Ang daming langaw. Kumukulo-kulo pa yung sisig. Kulo-kulo pa. Ayan. Haluin para sarap yung pulutan to, sisig ah, oh. Sisig ulam sisig, diba? Sarap. Ayan pa, nice. Buo kayo ano. Sarap. Ayan oh. Lagyan po ng sili oh. Sisig, kain na tayo.